Gingras est président de la CSQ, de la Centrale des syndicats du Québec. Donc, vous ne savez pas combien ça coûte quand vous faites des demandes salariales? On le sait, là, c'est parce que moi, j'ai pas les chiffres devant moi, là, alors que je vous parle présentement. Non, je comprends, mais vous êtes dans une opération de relations publiques. Oui, absolument. Vous voulez dire aux gens, regardez comment est-ce qu'on est fait, combien Absolument. on mérite. Mais après ça, vous n'êtes pas capable de leur dire combien ça leur coûterait. Puisqu'il faut se lever avec Louis Lacroix en semaine dès 5h30. 15h, l'heure du crime. 1275 jours de tout. TOUT, ici Bon Carl après-midi, mesdames, Brochu. messieurs. D'abord, c'est parti. Depuis tôt ce matin, l'étape ultime avant la mise en